mone ndine Jackie ndetu zagwatu kwathu ku Malawi yeti paja timaona ngati kuti zochitika zimachitika kunja kokha koma nkhani iyi ndi ya late Peter Mumba amene anali a lecturer aku Bunda College nde akuti anaphedwa mu April 2020 and amene amaganiziridwa kuti anapanga chiwembucho ndi akazi awo. Nde nkhani yawo ndilibe ma details ambiri kwenikweni koma so far zomwe ndazipeza ndi izi. Nkhaniyo as you know kuti ili paliponse amayiwo alandira chigamulo lero nde nkhani yake imene ndayimvera ndi chonchi nkhani zochitisa zomvetsa chisoni zosakhala bwinoyi nde nkhani yake ndi awa ndi Professor Peter Mumba anali lecturer ku Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources. Nde anali munthu one oti analophunzira kwambiri. Anaphunzira ma university akunja ku Kansas State University ku USA, anaphunzira ku Reading University ku England, komanso anaphunzira ku University of Malawi Chancellor College. Nde anali ndi PhD, anali doctor. Munthu onena kuti wanzeru zake, analemba mabuku and anagwira ntchito, anapanga save dziko lawo Malawi kwa zaka zambiri. Professor Mumba anali onena kuti anali okwatira, akazi awo anali amayi awa dzina lawo Annie Mumba. Nde nkhani yomene kumvekera kuti mu April chaka cha 2020 Mumba anadwala, abambo wa professor anadwala. Inali nthawi yonena kuti anali atapanga retire, anali kuti akulandira pension yawo ndalama zambiri kwambiri. Nde zomveka kuti anali ku nyumba ndi akazi awo ndi anthu antchito. Nde anayamba kudandaula kuti anadwala koma kuti akazi awo sanatenge kupita nawo ku chipatala. Maripoti aonena kuti akazi awo kuti ananena kuti professor awo apitawo ananena kuti samafuna kupita ku chipatalako. Nde anangokhala ku nyumbako usiku mpaka na usiku. Kenako ma 10 kapena ma 11 anapezeka kuti anadwala kwambiri. Ndi atanauza anthu antchito kuti awathandize kuanyamula apita anja kuwayika mgalimoto usiku choncho. Nde atanyamula kuwayika mgalimoto amayiwo anewo anatenga ananyamuka okha kwasiya antchito acho kuti antchito anathandiza kuanyamula abambowo kukwera nawo mgalimoto koma sanawatenge kuti mwina potuluka mgalimoto mwakathandize kutsika mgalimoto. Anakwera galimoto kumatani kumapita kuti apita ku chipatala koma ulendo wa ku chipatala anapeza kuti anadusa chipatala china choti chinali pafupi. Ati chipatala chimene chinali pafupi chinali Partners of Hope Hospital yoti ili munjira. Akanatha kutani kupita nawo kumene koko koma sanapite nawo kumene koko. Nde anatani ananyamuka kwasiya antchito acha ndi kupita nawo ku chipatala amunawo. Koma atafika ku chipatala kucha aku chipatala anapeza kuti anafika ndi munthu onena kuti wamalira kale. Akuti anachita estimate kunena kuti munthu anali atamwalira kale mwina 1 to 2 hours ali chimwalirire. Nde funso linali lonena kuti nde nthawi yonse amatani ngati munthu wamwalira nthawi yonse amatani naye ku nyumba. Nde anapezeka kuti atamwalira choncho anauza anthu, anapanga mwambo wa maliro, ananyamuka kupita kwawo kumpoto kunzimba. Atapita kunzimba atanangoti kuyika maliro ananyamuka nthawi yomweyo ane acha kubwerera. Sanatsatire mwambo okhala 3 days kuti asese kumudzi kuja mene mwambo makhalira kuti kumaliro maliro amamuna wako sungangopita kumaliro kunyamuka nthawi yomwe kumabwerera mmakhala abe ndithu monga mwachikhalidwe kulira koma iwo anangonyamuka kutani kuthamanga kubwerera. Apangisa abale awo kuti aone kuti china chake sichili bwinoyi. Nde anapempha kunena kuti mwadani mwayeze. Nde mpamene anapeza kuti anatani akafukula maliro anakachotsa kumanda maliro aja kubwerera nawo chipatala ndikukatani ndikuayeza. Nde anapeza kuti mmimba munali zakudya zoti zinayi zisanagayike, anamwalira zakudya zisanagayike. Komanso atayang'ana ataona mmimba mucha anapeza kunena kuti munthuyo anadyetsedwa poison chifukwa choti mmutu mumatuluka magazi. Koma poison wake sanathe kumpanga identify kuti poison wake ndinali chani koma anali kuti anapeza kuti anadyetsedwa poison. Nde sindikudziwa kuti zinalingana kuti anapanga bwanji proof kunena kuti anadyesa poison ndi akazi awo koma mwina chifukwa chonena kuti anali anthu awiri ku nyumba amadyera limodzi chichonse amapangira limodzi kuti ngati anthu awiri akudya chakudya chifukwa chani mmodzi yekha akupezeka kuti akufa ndi poison
malomoti mwina onse ngati akudya zokudya zofanana onse akhala affected by a poison yo sindikuziwa apopo ndingoganiza ndingochita speculate nde apezeka kuti anayamba kwazenga mulandu nthawi imeneyoyo mpaka na kufika panopo amadzipanga defend amanena kuti amayiwo aaniwo anena kuti iwo sanaphe amunawo koma after kuyang'ana zinthu zonsezo kunena kuti bwanji anadikira 2 hours osatenga amunawo kuchipatala pamene munthu amadwala ati aaniwo ananena kuti yayi amakana kunena kuti safuna kupita kuchipatala nde izozo khoti linatsutsa kunena kuti sizoona chifukwa chonena kuti ndi munthu onena kuti anali ndi BP apita ati amavutika ndi BP nde amapita kuchipatala nthawi zonse ndi amanena kuti akakanike kufuna kupita kuchipatala siku limenelo chifukwa chani komanso adutsa bwanji chipatala choti chinali pafupi kupita kutalitali komanso chifukwa chani anadikira 2 hours munthu mpaka nali munthu wamwalira kale kumapita ndi munthu oti wamwalira kale kuchipatala komanso apopo machitidwe akumudziwo kunena kuti anabwerera choncho bwanji sindikudziwa sindinaonesese pati yonena kuti ngati achita proof kuti munthu poison anampanga waya bwanji kuti ngati akwapeza iwo olakwa ndekuti mwina pena pake achita proof kuti anakaguladi poison pakuti anawadyesa zinatere koma apopo information imene sinaipeze koma zomwe ndayipeza so far zonena kuti apezeka olakwa kuti iwo ndi amene anatani ndi amene anapha amunawo nde judgment adikirira 25 June apeza kuti cholinga chawo kupanga chiwembuchi kunali kufuna chuma chomwe abambo amalandira chomwe chimachokera ku pension cha ndalama adikirira pa 25 June chigamulo kuti amve kuti achita sentence tudzaka zingati chifukwa pati naso aonera kuti atabwerera nde zinthu zake zovuta kuzimvesesa anthu ake ma background awo vuto lokamba nkhani za kwathu information sikhalapo yambiri readily available kuti ungapeza information kuichita piece together yonse pamene pamandivutira nkhani za ku Malawi ndi pamenepo koma so far nkhani zomwe ndapeza pa nkhani iyi ndi zimenezozo nde makhoti lapeza kuti ndi olakwa nde pachatimati innocent until proven guilty nde she has been proven guilty so nkhani yake ndi imeneyo zikomo kwambiri.